Ivola i Jeremaia na parofita, wase 11. E dua na vosa sa yaco vei Jeremaia mai vei Jiova, ka vaka, Dou rogoca mada na vosa ni veiyalayalati oqo ka tukuna vei ira na Juta kei na kai Jerusalemi. Ia mo kaya vei ira, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, Ena ca na tamata sa sega ni vakarorogo ki na vosa ni veiyalayalati oqo, kau a vakarota vei ira na nomudou qase ena siga kau a kauti ira kina mai na vanua ko Ijipita, mai na lovo kaukamea, ka kaya, Dou vakarogoca na noqu vosa, ka muria me vaka na ka kece ga kau sa vakarota vei kemudou. Dou na yaco kina mo dou noqu tamata, ia ko i au kau na yaco meu nomudou Kalou. Meu vakayacora kina na bubului kau a bubului kina vei ira na nomudou qase, meu solia vei ira na vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni, me vaka ena siga oqo. Au a qai kaya, Me vaka kina, kemuni Jiova. A sa kaya vei au ko Jiova, Mo vunautaka kece ga na vosa oqo ena veikoro vaka-Juta, ena saqata tale ga ni koro ko Jerusalemi, ka kaya, Dou rogoca na vosa ni veiyalayalati oqo, ka muria. Niu a vakadreta sara vei ira na nomudou qase ena siga kau a kauti ira cake kina mai na vanua ko Ijipita, ka yacova na siga oqo, kau sa sou ena mataka ka vakadreta ka kaya, Dou vakarogoca na noqu vosa. A ra sa sega ni vakarorogo se vakatudaligadra, era sa dui muria kece ga na nodra yalo kaukauwa. O koya oqo kau na vakayacora kina vei ira na vosa kece ga ni veiyalayalati oqo, kau a vakarota vei ira me ra cakava, ka ra sa sega ni muria. A sa kaya vei au ko Jiova, Sa votu na nodra vere na Juta kei na kai Jerusalemi, era sa lesu tani ki na ivalavala ca ni nodra qase e liu. Era sa bese ni vakarogoca na noqu vosa, ka ra sa muria ga na kalou tani me ra qaravi ira. Era sa vakacacataka ko ira na mataqali Isireli kei na mataqali Juta na noqu veiyalayalati, o koya kau a cakava vei ira na nodra qase. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, Raica, au na vakayacora vei ira na ca, ka ra na sega ni dro tani rawa mai kina. Era na qai tagi vei au, ia kau na sega ga ni rogoci ira. Ena qai lako na veikoro i Juta kei na kai Jerusalemi, ka tagi vei ira na kalou era vakama kina na ka boi vinaka. Ia era na sega sara ni vakabulai ira ena gauna ni nodra rarawa. Ni sa tautauvata na kena iwiliwili ni nomu veikoro kei na iwiliwili ni nomu Kalou, ko iko Juta. Ka sa tautauvata na iwiliwili ni sala ni koro mai Jerusalemi kei na iwiliwili ni cabocabo ni soro dou sa vakaduria ki na ka ni veivakamadua. Koya, io, na icabocabo ni soro me vakama kina na ka boi vinaka vei Peali. Ia ko iko, mo kakua ni masulaki ira na tamata oqo, mo kakua tale ga ni tagi se masu ena vukudra, niu na sega ni rogoci ira ena siga era tagi kina vei au ena nodra rarawa. A cava sa mai kitaka e noqu vale ko koya kau sa lomana, ni sa ia ko koya na ivalavala ca levu? Ia na yago savasava sa yali sara vei iko. Ni ko sa caka ca, ko sa qai reki. Sa vakatoka na yacamu ko Jiova na olive bulabula, ka mata vinaka, ka vuavuai vinaka. Ia na rorogo ni uwea levu sa tutuvaka ko koya na buka e delana, ka sa raramusumusu na tabana. Ia ko Jiova ni lewe vuqa, ko koya ka tei iko, ka kaya, Me yacovi iko na ca ena vuku ni nodra ca na mataqali Isireli kei na mataqali Juta, o koya era sa cakava vei ira me vakacudrui au, ni ra sa vakama na ka boi vinaka vei Peali. Ia ko Jiova sa vakatakila vei au na ka oqori, ia kau sa kila. Ko sa qai vakaraitaka mai vei au na nodra ivalavala. Ia ko i au, kau a vaka na lami se na pulumakau sa kau mai me vakamatei. Kau a sega ni kila ni ra sa buki qauvere, ka vaka, Me da vakacataka na kau kei na vuana. Ia me da muduki koya tani mai na vanua ni bula, me kakua ni nanumi tale na yacana. Ia ko i kemuni Jiova ni lewe vuqa, ka lewa vakadodonu, ka vakatovolea na ivi kei na loma ni tamata, meu sa raica mada na nomuni cudruvi ira, niu sa tukuni au vei kemuni. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova ena vukudra na kai Anacoci, era sa segata me ra vakamatei iko, ka kaya, Mo kakua ni ia na parofisai ena yaca i Jiova, ke ko mate ena liga i keimami. O koya sa kaya kina ko Jiova ni lewe vuqa, Raica, ko i au kau na cudruvi ira. A cauravou era na mate ena iseleiwau, a luvedra tagane kei na luvedra yalewa era na mate ena viakana. Ia ena sega na kedra vo, niu na vakayacora na ka ca vei ira na kai Anacoci, io, na kena yabaki me ra cudruvi kina. Wase 12. Sa yalododonu ko i kemuni, Jiova, ni daru sa veilewai kei kemuni. Ia, meu vosa mada vei kemuni ena vuku ni nomuni lewa. A cava era sa dau yaco kina ko ira na tamata ca, ka sa tiko vinaka ko ira kece ga era ia vakalevu na veivakaisini? Ko ni sa tei ira, io, sa ti sobu na wakadra, era sa tubu, io, era sa vua. Sa voleka ko i kemuni ena gusudra, ka yawa ki na lomadra. Ia ko i kemuni Jiova, ko ni sa kilai au, ko ni a raici au, ka vakatovolea na lomaqu vei kemuni. Mo ni yarataki ira me vaka na sipi me vakamatei, ka lesi ira ki na siga ni veivakamatei. A cava na kena dede me tagi tiko kina na vanua, ka malai yani na co ni veiwere kece ga, ena vuku ni nodra ca era tiko kina? Sa oti na manumanu ni vanua kei na manumanu vuka, era sa kaya, ena sega ni kunea ko koya na keda iotioti. Kevaka dou sa cici vata kei ira na tamata, ka ra sa vakaocataki iko, ko na qai veiqati vakaevei ki na ose? Ia kevaka ko sa vakacegu ena vanua sa sautu ga, ko na qai vakaevei ni sa vuabale na Joritani? Ko ira tale ga na wekamu kei na mataqali i tamamu, era sa ia na veivakaisini vei iko. Era sa kacimuri iko vakadomoilevu tale ga, ni ra sa vosa vinaka vei iko, kakua ni ko vakadinati ira. Au sa biuta na noqu vale, au sa vakalaiva na noqu ivotavota, au sa soli koya kau sa lomana ena vu ni yaloqu ki na ligadra na nona meca. Sa cakacaka vei au na noqu ivotavota me vaka e dua na laioni ena veikau. Sa mai tagi vakacudru vei au, kau sa cati koya kina. Sa manumanu tavukadiridiri na noqu ivotavota vei au. Na manumanu vuka sa voliti koya, era sa veivalakaya. Dou mai soqoni vata kece ga na manumanu ni vanua, dou mai kania. E vakatawa e vuqa, era sa vakacacana na noqu were ni vaini. Era sa butuka sobu na noqu ivotavota, era sa cakava na noqu vanua domoni me veikau lala. Era sa cakava me tikina rusa, ia ni sa lala, sa tagi mai vei au, sa lala mai na vanua taucoko, ni sa sega na tamata sa nanuma kina. Era sa lako mai ki na veitikina cecere kece ga mai veikau ko ira na dauvakacaca. Ia na iseleiwau i Jiova sa kana voli mai na iyalayala ni vanua e dua ki na iyalayala ni vanua kadua. Ena sega e dua na tamata me vakacegu. Era sa kaburaka na witi, ia era na tamusuka na wa vakavotona. Era sa dau vakaocataki ira, ka na sega ni yaga. Ia era na maduataka na nomudou vuata ena vuku ni cudru katakata i Jiova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova vei ira kece ga na tamata ca era tiko volekati au, a ra tara na ivotavota ka'u a solia vei ira na Isireli na noqu tamata me ra taukena. Raica, ka'u na cavuti ira tani mai na nodra vanua. Ia na mataqali i Juta ka'u na cavuta mai na kedra maliwa. Ia ena yaco, ni'u sa cavuti ira oti, ka'u na qai lesu mai ka lomani ira tale, ka kauti ira tale mai, na tamata yadua ki na nona tikina, kei na tamata yadua ki na nona vanua. Ia kevaka era gumatua ni vulica na ivalavala ni noqu tamata, me ra bubului ena yacaqu ka vaka, Sa bula ko Jiova, me vaka era sa dau vakavulici ira na noqu tamata me ra bubului vei Peali, era na qai vakataudeitaki ena kedra maliwa na noqu tamata. Ia kevaka era bese ni vakarorogo mai, ka'u na cavuta laivi sara ka vakarusa na matanitu ko ya, sa kaya ko Jiova. Wase 13. Sa kaya vakaoqo vei au ko Jiova, Mo laki kauta e dua na nomu ivau lineni ka vauca kina na tolomu. Ia mo kakua ni tonia ena wai. Au a qai kauta e dua na ivau me vaka na vosa i Jiova, ka vauca kina na toloqu. A sa baci yaco vakarua vei au na vosa i Jiova ka vaka, Mo kauta na nomu ivau oqori, sa vau kina na tolomu, ka cavutu mo lako ki na Yuferetisi, ka vonia mai kea ena qaravatu. Au a qai lako ka vonia mai na Yuferetisi, me vaka ka kaya vei au ko Jiova. Sa bogi vuqa, sa qai kaya vei au ko Jiova, Mo cavutu, ka mo lako ki na Yuferetisi, ka kauta mai kina na ivau ko ya ka'u a kaya mo vonia mai kea. Au a qai lako ki na Yuferetisi, ka kelia na ivau ka kauta mai na tikina ka'u a vonia kina. Ka raica, sa ca mai na vau, sa sega e dua na ka e yaga kina. Sa qai yaco mai vei au na vosa i Jiova ka vaka, Sa kaya ko Jiova, Ka'u na vakacacana vakaoqo na viavialevu i Juta kei na viavialevu cake i Jerusalemi, ko ira na tamata ca oqo. Era bese ni rogoca na noqu vosa, era muria na nodra yalo kaukauwa, era muria tale ga na kalou tani, me qaravi ira ka soro vei ira. Era na vaka ga na ivau oqo, sa sega e dua na ka e yaga kina. Me vaka sa kabita na tolo ni tamata na ivau, ka'u sa vakabita vakakina vei au na mataqali kece ga i Isireli kei na mataqali kece ga i Juta, sa kaya ko Jiova. Me ra yaco me noqu tamata me'u rogo kina, ka vakavinavinakataki, ka vakarokorokotaki, ia era bese ga ni vakarorogo. Ia mo tukuna vei ira na vosa oqo, sa kaya vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Isireli: A tavaya kece ena vakasinaiti ga ena waini. Ka ra na kaya vei iko, Keimami sa sega beka ni kila ni na vakasinaiti na tavaya kece ga ena waini? Mo qai kaya vei ira, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, ka'u na vakasinaiti ira kece ga na lewe ni vanua oqo, io, ko ira na tui era sa tiko ena itikotiko i Tevita, kei ira na bete, kei ira na parofita, kei ira kece na kai Jerusalemi, me ra mateni. Ka'u na botobotolaki ira vata na tamata kei na kai nona, io, ko ira vata na qase kei na luvedra, sa kaya ko Jiova. Ka'u na sega ni lomana, se vosota, se yalololoma kina, ka'u na vakarusai ira ga. Dou rogoca, ka vakatudaliga, dou kakua ni viavialevu, ni sa kaya ko Jiova. Dou vakarokorokotaki Jiova na nomudou Kalou, ni se bera ni vakayacora na butobuto, ni se bera tale ga ni tararabe na yavamudou ena veiulunivanua loaloa, ka dou sa yadrava na rarama, ka sa vukica ga ko koya me yaloyalo ni mate, ka cakava me butobuto sara. Ia kevaka dou na sega ni rogoca, ena tagi na yaloqu ena tikina vuni ena vuku ni nomudou viavialevu. Ena tagi vakalevu na mataqu, ia ena dave mai kina na wai, ni sa vakabobulataki na qele ni sipi i Jiova. Mo kaya vei rau na tui kei na ranadi, Drau vakamalumalumutaki kemudrau, drau tiko sobu, ni na lako sobu mai na kemudrau ka levu, io, nomudrau isala vakaiukuuku. Na veikoro mai na mata ni ceva ena sogo tu, ka sega e dua me dolava. Era na kau tani kece ga na Juta, era na kau vakaoti sara vakabobula. Drau ta cake, ka raici ira era sa lako mai na mata ni tokalau. Sa i vei na qele ni sipi ka soli vei iko, na nomu sipi matavinaka? A cava ko na qai kaya ni sa cudruvi iko ko koya, ni sa iko ga ka vakavulici ira me ra nomu turaga? Ka me ra liu, ena sega beka ni tauvi iko na rarawa, me vaka na yalewa sa taratara? Ia kevaka ko sa kaya e lomamu, A cava beka sa yacovi au kina na ka oqo? Ni sa levu na nomu caka cala, sa luvati kina na bui ni nomu isulu, ka dresulaki tani sara mai na bukubuku ni yavamu. Sa vakatanitaka rawa li na kai Iciopea na kulina, se na lepate na kena tavutonotono? Kevaka kina dou na qai rawata mo dou caka vinaka, ko i kemudou ka dou cakava ga na ka ca. O koya oqo ka'u na dui vakasevi ira tani kina me vaka na vunisila sa cagina tani ena cagi mai veikau. Sa kemu ga oqo na ivotavota ka'u sa vakarautaka me nomu, sa kaya ko Jiova, ni ko sa guilecavi au ka vakararavi ki na ka lasu. Ka'u na cega cake kina na bui ni nomu isulu ki matamu, me votu kina na nomu luvawale. A nomu veibutakoci kei na nomu daugagano, kei na levu ni nomu dautagane, io, na nomu ivalavala vakasisila ena veiyasana cecere ni vanua, ka'u sa raica oti, ena ca vei iko Jerusalemi. Ko na sega li ni vakasavasavataki, ena yaco ga ni na ica. Wase 14. A vosa i Jiova sa yaco vei Jeremaia ena vuku ni dausiga. Sa tagi ko Juta, a kena veimatamatanikoro sa malumalumu, era sa loaloa ka dabe ena qele, ia sa lako cake na tagi i Jerusalemi. Ko ira tale ga na nodra turaga era sa talaki ira na nodra lalai ki na wai. Era sa yaco ki na ikeli, ka sega ni kunea na wai. Era sa lesu ka maca wale na medra bilo. Era sa madua ka taqaya, ka ra sa puloutaka na uludra, ni sa kakaca na qele, ni sa sega na uca ena vanua. Era madua na ivakatawa ni were, era sa puloutaka na uludra. Io, na teiri tale ga sa vakasucu ena were, sa biuta ni sa sega na co. Na asakila tale ga era sa tu mai na talasiga, era dramica na cagi me vaka na gata lelevu. Sa malumalumu na matadra ni sa sega na co. Kemuni Jiova, ko ni sa beitaki keimami dina ena neimami caka cala. Ia mo ni cakacaka ena vuku ni yacamuni ga, ni sa ka levu na neimami dauvuki. Keimami sa ivalavala ca vei kemuni, kemuni ga era dau vakararavi kina na Isireli, na nodra iVakabula ena gauna ni rarawa. Ena vuku ni cava ko ni sa vaka na vulagi ena vanua, ka vaka na tamata sa dau lako tu sa tiko wale ga me moce ena bogi? Ena cava ko ni sa vaka na tamata sa taqaya, ka vaka na qaqa sa sega ni ia rawa na veivakabulai? Ia ko i kemuni Jiova, ko ni sa tiko kei keimami, Na yacamuni tale ga keimami sa vakayacani kina, mo ni kakua ga ni biuti keimami. Sa kaya vakaoqo ko Jiova vei ira na tamata oqo, Sa vaka ga oqo na nodra vinakata me ra lako sese, era sa sega ni tarova na yavadra. Ia ko Jiova sa sega kina ni vinakati ira, ena nanuma oqo na nodra caka cala, ka cudruva na nodra ivalavala ca. Sa qai kaya vei au ko Jiova, Mo kakua ni masulaki ira na tamata oqo me ra vinaka. Ni ra sa lolo, kau na sega ni rogoca na nodra tagi. Ni ra sa vakacabora na isoro kama kei na imadrali, kau na sega ni vinakati ira. Ia, kau na vakarusai ira ga ena iseleiwau, kei na viakana, kei na mate dauveiveitauvi. Au sa qai kaya, Ulei, noqu Turaga Jiova, raica, ko ira na parofita era sa kaya vei ira, Dou na sega ni raica na iseleiwau, ena sega tale ga vei kemudou na viakana, ni kau na solia vei kemudou ena yasana oqo me sautu dina ga. A sa kaya vei au ko Jiova, Sa ka lasu ga era parofisaitaka ena yacaqu ko ira na parofita. Au a sega ni talai ira, au a sega ni vakaroti ira, au a sega tale ga ni vosa vei ira. Era sa parofisaitaka ga vei kemudou na raivotu lasu, kei na vosa mana lasu, kei na ka wale, kei na ilawaki ni lomadra. O koya sa kaya kina ko Jiova ena vukudra na parofita era sa ia na parofisai ena yacaqu, ia ko i au, kau a sega ni talai ira, ka ra sa kaya ga, Na iseleiwau kei na dausiga ena sega ni yaco ki na vanua oqo. Era na vakarusai ga na parofita koya ena iseleiwau kei na dausiga. Ia na tamata era sa dau parofisai vei ira era na biu tu ki na saqata ni koro ko Jerusalemi ena vuku ni dausiga kei na iseleiwau. Ena sega tale ga e dua me buluti ira, ko ira, se na watidra, se na luvedra tagane, se na luvedra yalewa. Ia, kau na sovaraka ga vei ira na nodra ca. Ia mo kaya vei ira na vosa oqo, Me dave sobu na wai mai na mataqu ena siga kei na bogi, ia me kakua ni cegu. Ni sa ramusu na gone yalewa ni noqu tamata ena dua na rusa levu, ka sa yaviti vakaca sara. Kevaka kau sa lako yani ki na were, raica, era sa koto no ko ira na vuetaki ena iseleiwau. Kevaka kau sa curu yani ki na koro, raica, era sa koto no ko ira na mate ena viakana. Io, ko ira vata na parofita kei na bete era sa lako voli ga ki na dua na vanua era sa sega ni kila. Ko ni sa biuti ira sara beka na Juta, sa vakasisilataki ira beka na Saioni na yalomuni? Ena cava ko ni sa cudruvi keimami, ka keimami sa sega ni vakabulai tale rawa? Keimami a yadrava na vakacegu, sa sega ni yaco e dua na ka vinaka. Keimami a kaya me yaco na gauna ni veivakabulai, ka raica sa yaco na ka rarawa ga. Kemuni Jiova, keimami sa vakatusa na neimami ca, kei na cakacala ni neimami qase. Ni keimami sa ivalavala ca vei kemuni, mo ni kakua ni cati keimami ena vuku ni yacamuni. Mo ni kakua ni vakarogocataka na nomuni tikotiko vakaiukuuku. Mo ni nanuma, ka mo ni kakua ni vakatawayagataka na nomuni veiyalayalati kei keimami. Sa dua beka na nodra ka lasu na veimatanitu me vakatauca rawa na uca? Se sa solia rawa beka na uca ko lomalagi? Sa i kemuni duadua ga, Jiova, na neimami Kalou se segai. O koya keimami na vakararavi kina vei kemuni, ni sa i kemuni ga sa cakava na ka kece oqo. Wase 15. Sa qai kaya vei au ko Jiova, Keirau tu e mataqu ko Mosese kei Samuela, ke sega ni goleva rawa kina na lomaqu vei ira na tamata oqo, biuti ira tani me'u kua ni raica, me ra lako tani ga. Ia kevaka era taroga vei iko, Me keimami lako yani ki vei? Mo qai kaya vei ira, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Ko ira sa lesi ki na mate, ki na mate ga. Kei ira sa lesi ki na iseleiwau, ki na iseleiwau ga. Kei ira sa lesi ki na viakana, ki na viakana ga. Kei ira sa laki vakabobulataki, ki na veivakabobulataki ga. Ia e va na ka ka'u na lesia me rawai ira, sa kaya ko Jiova, na iseleiwau me ia na veivakamatei, kei na koli me ia na veidresulaki, kei na manumanu vuka, kei na manumanu ni vanua, me kania ka vakarusai ira. Ia ka'u na soli ira me ra veikauyaki ki na veimatanitu kece ga e vuravura, ena vuku i Manasa na luve i Esekaia na tui Juta, ena vuku ni ka sa cakava e Jerusalemi. Ia ko cei li ena lomani iko, Jerusalemi? Se ko cei me na tagicaki iko? Se ko cei me na lesu tani me laki taroga, Se sa vakaevei na nomu tiko? Ko iko ko sa biuti au, sa kaya ko Jiova. Ko sa lako ki muri, o koya oqo ka'u na dodoka kina na ligaqu vei iko, ka vakarusai iko. Au sa oca ena veivutuni. Ia ka'u na irivi ira ena iri ena matamata ni koro ni vanua. Ia ka'u na vakawaletaki ira, ka'u na vakarusai ira na noqu tamata, ni ra sa sega ni saumaki mai na nodra i valavala. Sa ka levu tu na nodra yada, ka lailai na mata ni nuku ni wasawasa. Au sa vakayacora vei ira, io, vua na tinadra na cauravou e dua na dauvakacaca e na siga levu. Au sa vakavuna na nona sikiti koya vakidacala kei na ka ni veivakarerei ki na koro. Sa malumalumu mai ko koya sa vakasucuma e lewe vitu. Sa ciba ko koya, sa dromu na nona matanisiga ni sa siga toka. Sa madua ka taqaya ko koya, ia na kedra vo ka'u na solia ki na iseleiwau e na matadra na nodra meca, sa kaya ko Jiova. Ulei ko i au, na tinaqu, ni ko sa vakasucumi au me'u tamata dauveileti, ka tamata dauveivala kei vuravura kece ga. Au a sega ni soli lavo me saumi, ka me levu tale ga na kena i kere. A sa sega na tamata me cakava vakakina vei au. Ia, ko ira kece era sa rukaki au, sa kaya ko Jiova, e dina, na vo ni nomu bula e na vinaka ga. E dina, ka'u na vakauqeti ira na meca me ra caka vinaka vei iko e na gauna ni ca kei na gauna ni rarawa. Me dua li na aironi me vorata na aironi vakatokalau kei na parasa? Na nomu iyau kei na nomu ka talei ka'u na solia ga me tokitaki wale, me sega na kena ivoli. Io, e na vuku ni nomu ivalavala ca kece ga, e na nomu iyalayala kece ga. Ia, ka'u na vakauti kemudou kei na nomudou meca ki na vanua dou sa sega ni kila, ni sa dua na buka sa tutuvaki e na noqu cudru e na kati kemudou. Ko i kemuni, Jiova, ko ni sa kila, mo ni nanumi au, ka mai raici au, ka cudruvaki au vei ira era vakacacani au. E na vuku ni nomuni da vosota, kakua ga ni katui au tani. Ni kila ga ni sa i kemuni ka'u sa vakarogocataki kina. Sa kune na nomuni vosa, ia ka'u a kania. A sa yaco na nomuni vosa me ka ni reki kei na ka ni marau ki na lomaqu. Ni ka'u sa vakatokai e na yacamuni, Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Ka'u a sega ni tiko e na nodra isoqosoqo na dauveivakalialiai, se'u marau tiko, ka'u a tiko duadua ga e na vuku ni ligamuni. Ni kemuni sa vakasinaiti au e na cudru levu. A cava sa sega ni mudu kina na noqu rarawa kei na noqu mavoa me sega ni bula rawa, ka sa sega ni via bula? Ko ni na vaka dina sara beka e dua na daulasu vei au, ka vaka na wai sa yali ga? O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, kevaka ko na saumaki mai, ka'u na qai vakayacori iko tale, mo mai tu ga e mataqu. Ia kevaka ko na wasea tani na ka talei mai na ka sa sega ni yaga, ko na qai vaka ga na gusuqu. Me ra saumaki mai vei iko ko ira, ia ko iko mo kakua ni saumaki vei ira. Ia ka'u na qisi iko mo bai parasa vei ira na tamata oqo. Era na veivala kei iko, ka ra na sega ni gumatua vei iko. Ni'u sa tiko vata kei iko, me'u vakabulai iko ka kiliraki iko, sa kaya ko Jiova. Ia, ka'u na kiliraki iko mai na ligadra na tamata ca, ka vakabulai iko mai na ligadra na daurerevaki. Wase 16. A sa yaco vei au na vosa i Jiova ka vaka, mo kakua ni kauta vei iko e dua me watimu, ia me kakua na luvemu tagane se na luvemu yalewa e na yasana oqo. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, e na vuku ni gone tagane kei na vuku ni gone yalewa era sa sucu e na yasana oqo, e na vuku ni tinadra sa vakasucumi ira, kei na vuku ni tamadra tale ga sa vakatuburi ira e na vanua oqo. Era na mate e na mate ca, era na sega ni tagicaki. Era na sega tale ga ni bulu, era na vaka na de ni manumanu e dela ni soso. Era na vakaoti ira sara na iseleiwau kei na viakana, ia na yagodra e na kedra na manumanu vuka kei na manumanu ni vanua. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, kakua ni ko curu ki na vale ni tagiyaso, kakua tale ga ni laki tagicaki ira se vakacegui ira, ni'u sa kauta tani na noqu vakacegu mai vei ira na tamata oqo, sa kaya ko Jiova. Io, na yalololoma kei na ivalavala loloma. A ra na mate na turaga kei na tamata wale e na vanua oqo. Era na sega ni buluti, e na sega e tagicaki ira, se tavalaki ira, se tasi ira e na vukudra. Era na sega tale ga ni ia na dovi madrai e na vukudra e na so mate, me vakacegui ira e na vuku ni mate. Era na sega tale ga ni solia vei ira na bilo ni veivakacegui me ra gunuva e na vuku ni tamadra se na tinadra. Kakua tale ga ni ko curu ki na vale era soqoni kina, mo kana ka gunu vata kei ira. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, raica, au na muduka tani e na yasana oqo e na matamudou, io, e na nomudou gauna, na domo ni marau kei na domo ni reki, na domo ni tagane kei na domo ni yalewa sa qai vakawati. Ia ena yaco, ni ko sa tukuna vei ira na tamata oqo na vosa kece ga oqo, ka ra sa kaya vei iko, A cava sa cavuta kina ko Jiova vei keimami na ka ca levu kece oqo? Se cava na neimami ivalavala ca keimami sa ivalavala ca kina vei Jiova na neimami Kalou? Ia mo kaya vei ira, Ena vukudra na nomudou qase, ni ra sa biuti au, sa kaya ko Jiova, ka ra sa muria na kalou tani, ka qaravi ira, ka soro vei ira. Ia era sa biuti au, ka ra sa sega ni vakabauta na noqu vunau. Ia ko i kemudou dou sa caka ca vakalevu, ka vakalailai ko ira na nomudou qase. Raica, dou sa dui muria yadua na nona yalo kaukauwa kei na nona loma ca, me ra kakua kina ni vakarorogo vei au. O koya oqo kau na biuti kemudou tani kina ena vanua oqo, ki na vanua dou sa sega ni kila, se ko i kemudou se ko ira na nomudou qase. Ia dou na qaravi ira na kalou tani mai kea ena siga kei na bogi, kau na sega ni lomani kemudou mai kina. Ia ka sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, ena yaco na gauna ena sega ni kainaki tale kina, Sa bula ko Jiova, ko koya ka kauti ira cake na Isireli mai na vanua ko Ijipita. Ia ena kainaki ga, Sa bula ko Jiova, ko koya ka kauti ira na Isireli mai na vanua, mai na tokalau, mai na veivanua tale ga sa dui vakasevi ira kina ko koya. Ia kau na kauti ira tale mai ki na nodra vanua, kau a solia vei ira na nodra qase. Raica, au na talakitaki ira e lewe vuqa na dausiwa, sa kaya ko Jiova, ka ra na siwati ira, ka oti, kau na talakitaki ira e lewe vuqa na dauvakasasa manumanu, ka ra na vakasavi ira mai na veiulunivanua kece ga, kei na veiulunikoro kece ga, kei na qaravatu. Ia na mataqu sa qarava na nodra ivalavala kece ga, sa sega ni vunitaki vei au, ka sa sega tale ga ni tabonaki na nodra cakacala, meu kakua ni kunea. Ia kau na sauma e liu me rauta vakarua na nodra cakacala kei na nodra ivalavala ca, ni ra sa vakadukadukalitaka na noqu vanua ena yago mate ni nodra ka velavela, io, ena nodra ka vakasisila era sa vakasinaita kina na noqu itikotiko. Kemuni Jiova, na noqu kaukauwa kei na noqu koro ni valu, kei na noqu ivakaruru ena siga ni rarawa. Era na lako mai ki vei kemuni ko ira na veimatanitu mai na veiyalayala kei vuravura, ka ra na kaya, E dina, era sa taukena ko ira na neimami qase na ka lasu, kei na ka wale, kei na ka sa sega ni yaga. Sa na dua beka na tamata me cakava me nona kalou na ka sa sega ni kalou? O koya oqo, raica, kau na vakatakila kina vei ira me vakadua ga oqo, kau na vakatakila vei ira na ligaqu kei na noqu kaukauwa, ka ra na kila ni sa yacaqu ko Jiova. Wase 17. A nodra ivalavala ca na Juta sa ceuti tu ena iceu aironi, ena mata ni taiamodi sa ceuti tu ki na lomadra, kei na tutuna balavu cake ni nomudou icabocabo ni soro. Ni ra sa nanuma tiko ko ira na luvedra na nodra icabocabo ni soro kei na nodra kalou yalewa e ruku ni kau bulabula mai na veiulunivanua. Ko iko na noqu ulunivanua mai vanua, na nomu iyau kei na nomu ka talei kece kau na solia me tokitaki ga. Ia na nomu veiyasana cecere sa ia kina na ivalavala ca ena nomu iyalayala kece ga. Ia ko iko tale ga ko na koso ni tiko ena nomu itikotiko kau a solia vei iko. Ia kau na lewai iko mo qaravi ira na nomu meca ena vanua ko sa lecava. Ni sa dua na buka dou sa tutuvaka ena noqu cudru ena waqa ka sega ni mudu. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Ena ca na tamata sa vakararavi ki na tamata, ka sa goleva na liga ni tamata, ka sa lako tani mai vei Jiova na lomana. Ni na vaka na luveniyali ni veikau ko koya, ena sega tale ga ni kunea na vinaka ni sa yaco mai. Ena tikotiko ga ena vanua dravuisiga mai veikau, ena vanua masima sa sega ni tawa. Sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova ga. Ni na vaka na kau sa tei ena bati ni wai, ia sa vakateteva na wakana ki na bati ni uciwai. Ena sega ni kila ni sa yaco mai na katakata, na drauna tale ga ena drokadroka tu. Ia ena yabaki ni dausiga ena sega ni nuiqawaqawa kina, ena sega tale ga ni mudu ni vuavuai. Sa ka dauveivakaisini duadua ga na yalo ni tamata, ka sa dredre ni vinaka. Ko cei me kila rawa? Ko i au ko Jiova, kau sa dikeva na loma ni tamata, kau sa vakatovolea na kena ivi, meu solia ki na tamata yadua me vaka na nona ivalavala, me vaka na vua ni nona cakacaka. Me vaka na tua ni veikau sa saulaka na yaloka sa sega ni vakalutuma, sa vaka kina ko koya sa kumuna na iyau ka segai ena ivalavala dodonu. Ena laiva ga ko koya ena veimama ni nona bula, ia ena kena iotioti ena tamata lialia ga. Sa itikotiko vakaiukuuku ka cecere mai na ivakatekivu ni yasana ni neimami vale tabu. Ko i kemuni Jiova era dau vakararavi kina na Isireli. Ko ira kece era biuti kemuni ena madua ga. Ko ira era lako tani vei au era na volai ga ena qele, ka ni ra sa biuti Jiova na mataniwai bula. Mo ni tara na noqu mavoa, kemuni Jiova, ena qai mavo. Ni vakabulai au, kau na qai bula, ni sa i kemuni kau sa vakacaucautaka. Raica, era sa kaya vei au, sa i vei na vosa i Jiova? Me yaco mada ga. Ia ko i au, kau a sega ni vakatotolo ni biuta na noqu itavi ni vakatawa meu muri kemuni. Ia na siga ca kau a sega ni gadreva. Ko ni sa kila ga na ka sa lako tani mai na gusuqu, sa dodonu ga e matamuni. Mo ni kakua ni vakadomobulataki au. Ko i kemuni ga kau sa vakararavi kina ena siga ca. Me ra vakamaduataki ko ira era vakacacani au. Ia meu kakua ni vakamaduataki ko i au. Me ra taqaya ko ira. Ia meu kakua ni taqaya ko i au. Mo ni vakayacora vei au na siga ca, ia mo ni vakarusai ira ena rusa vakarua. Sa kaya vakaoqo vei au ko Jiova, mo laki tu ena matamata ni koro ni luvedra na noqu tamata. Eratou dau veicuruyaki kina na tui Juta ena matamata ni koro kece tale ga kei Jerusalemi. Ka kaya vei ira, dou rogoca na vosa i Jiova, ko i kemudou na tui Juta, kemudou kei na Juta kece ga, kei na kai Jerusalemi kece ga, sa dau curuma na veimatamata ni koro oqo. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, dou qarauni kemudou, mo dou kakua ni colata na ikaukau ena siga tabu, se kauta mai ena veimatamata ni koro ki Jerusalemi. Dou kakua tale ga ni colata yani na ikaukau mai na nomudou veivale ena siga tabu, se cakava e dua na cakacaka, ia dou vakatabuya ga na siga tabu. Me vaka kau a vakarota vei ira na nomudou qase. Ia era sega ni talairawarawa se vakatudaligadra, era sa vakadomoqataki ira ga, me ra kakua ni vakarorogo se me ra vakavulici. Ia ena yaco, kevaka dou na vakarorogo sara vei au, sa kaya ko Jiova, mo dou kakua ni colata mai na ikaukau ki na veimatamata ni koro oqo ena siga tabu, ka sa vakatabuya ga na siga tabu, me kakua ni caka kina e dua na cakacaka. Ena qai curu mai ki na veimatamata ni koro oqo ko ira na tui kei na turaga era sa tiko ena itikotiko i Tevita, ka sa vodo ena qiqi vakaturaga kei na ose ko ira, kei na luvedra, kei ira na Juta, kei na lewe i Jerusalemi. Ia ena tudei ga na koro oqo ka tawa mudu. Ka ra na lako mai na veikoro vaka-Juta, kei na yasayasa vaka-Jerusalemi, kei na vanua e Penijamini, kei na buca, kei na veiulunivanua, kei na mataniceva, ka kauta mai na isoro kama, kei na isoro, kei na imadrali laukana, kei na ka boi vinaka, ka kauta mai na imadrali ni vakavinavinaka ki na vale i Jiova. Ia kevaka dou na sega ni vakarorogo vei au mo dou vakatabuya na siga tabu, ka me kakua ni colata mai na ikaukau, ka curu ki na veimatamata ni koro ki Jerusalemi ena siga tabu, kau na qai tutuvaka na buka ena kena matamata ni koro, ena kania na veivale vakaturaga mai Jerusalemi, ena sega tale ga ni bokoci. Wase 18. A vosa ka yaco vei Jeremaia mai vei Jiova, ka vaka: Mo tu cake ka lako sobu ki na nona vale na dautuli bilo, ia kau na tukuna vei iko mai kea na noqu vosa. Au a qai lako sobu ki na nona vale na dautuli bilo, ka raica, sa ia tiko e dua na cakacaka ena kena itutu wiri. A sa cataki na bilo tete sa cakava tiko ena liga i koya na dautuli bilo, ka sa baci cakava tale me bilo tani, me vaka sa vinaka vua na dautuli bilo me cakava. Sa qai yaco vei au na vosa i Jiova ka vaka: Meu sega beka ni veitalia vei kemudou na mataqali i Isireli me vakataki koya na dautuli bilo oqo? Sa kaya ko Jiova: Raica, me vaka na tete ena liga i koya na dautuli bilo, sa vaka kina ko i kemudou ena ligaqu, na mataqali i Isireli. A tiki ni siga kau na vosa ena vuku ni dua na vanua se dua na matanitu meu cavuta, ka basuka, ka vakarusa. Kevaka ena lesu na vanua koya mai na nodra ca kau a lewa me ra ca kina, kau na qai veivutunitaka na ca kau a nanuma meu cakava vei ira. Ia na tiki ni siga kau na vosa ena vuku ni dua na vanua se dua na matanitu meu tara ka tea. Kevaka ena caka ca e mataqu, me sega ni vakarorogo ki na domoqu, kau na qai veivutunitaka na vinaka kau a kaya meu cakava me ra vinaka kina. Ia oqo, mo vosa vei ira na Juta kei na lewe i Isireli, ka kaya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, au sa tulia na ca ki vei kemudou, ia kau sa vakananuma e dua na lewa ena vukumudou. Dou dui lesu mada mai na nomudou itovo ca, ka vakavinakataka na nomudou itovo kei na nomudou ivalavala. A ra sa kaya, Sa sega sara ni rawa, keimami na muria ga na neimami lewa. Ia na nanuma ni lomaimami ca keimami na dui cakava. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, Dou tarotaroga mada vei ira na veimatanitu, se ko cei sa rogoca na ka vakaoqo? Sa dua na ka rerevaki sara sa cakava ko koya na goneyalewa ni Isireli. E dua li me vakalaiva na uca vulavula ni Lepanoni me kena isosomi na wai mai na uluvatu ni vanua? Se me biu beka na wai liliwa sa drodro tu me kena isosomi na wai ni dua na tikina tani? Ka ni ra sa guilecavi au na noqu tamata, ia era sa vakama kina na ka boi vinaka ki na ka lasu, ka ra sa vakatarabetaki ira ena nodra sala, ka sa biu ga na ilakolako makawa, me ra lako vakatikitiki ena sala sa sega ni buluti, me ra vakavuna na kena vakalalataki na nodra vanua, ka me vakasiusiutaki ka sega ni mudu. Ko ira kece era lako voli yani era na kidacalataka ka kurea na uludra. Kau na vakatolosevi ira ena mata ni meca me vaka ena cagi mai na tu i cake. Kau na vakanadakui ira ena siga ni nodra rarawa ka sega ni vakanamata vei ira. Era sa qai kaya, Meda mai bukia na vere kei Jeremaia, ni na sega ni yali na vunau mai vua na bete, se na ivakavuvuli mai vua na vuku, se na vosa mai vua na parofita. Meda veivakacataki koya ena yameda, ia meda kakua ni vakarorogo ki na dua na nona vosa. Ni golevi au mai, Jiova, ka rogoca na domodra era veileti kei au. Me saumi beka na vinaka ena ca, ka ni ra kelia na ikeli meu mate kina. Mo ni nanuma niu a tu e matamuni meu vosa vinaka ena vukudra, ka meu saumaka tani na nomuni cudru mai vei ira. O koya mo ni solia kina na luvedra me ra via kana, ka vakadavea na kedra dra ena kaukauwa ni seleiwau. Ia me yali vei ira na watidra na luvedra, ka me ra yada tale ga, ka me ra vakamatei na nodra tagane. Ia na nodra cauravou me ra mate ena iseleiwau ena ivalu. Me rogo mai na nodra veivale na tagi, ni kemuni sa vakauta na ivalu me sikiti ira. Ni ra sa kelia na ikeli me rawai au, ia era sa vunia na icori me tacori kina na yavaqu. Io, ko i kemuni Jiova, ko ni sa kila kece na nodra veretaki au meu mate. Mo ni kakua ni buluta na nodra caka cala, ia na nodra ivalavala ca mo ni kakua ni bokoca tani mai na matamuni. Ia me ra vakabalei sobu ga e matamuni, mo ni vakayacora vei ira ena gauna ni nomuni cudru. Wase 19. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Mo laki kauta e dua na kena saqa qele na dautuli bilo, ka so vei ira na tamata era qase, ka so vei ira na bete era qase. Ia dou lako vata yani ki na buca ni luve i Inomi, mai na icurucuru, ki na matamata ni koro mai na tu i cake. Ia mo vunautaka mai kea na vosa kau na tukuna vei iko, ka kaya, Dou rogoca na vosa i Jiova, ko i kemudou na tui Juta, kei na kai Jerusalemi. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Raica, au na vakayacora na ca ki na tikina oqo, ia ko ira kece ga era rogoca ena qasi kanunu kina na daligadra, ka ni ra sa biuti au, ka ra sa vakacacataka na tikina oqo, ka ra sa vakama kina na ka boi vinaka vei ira na kalou tani. Era sega ni kila, se ko ira, se nodra qase, se ko iratou na tui Juta, ka ra sa vakasinaita na yasana oqo ena kedra dra era sega ni cala. Era sa tara tale ga na veiyasana cecere i Peali, me vakama na luvedra tagane ena bukawaqa me isoro kama vei Peali. Na ka kau a sega ni vakarota, se vosataka, ka sega tale ga ni tubu e lomaqu. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, ena vuku ni ka oqo ena yaco ena gauna ena sega ni vakatokai tale kina na yasana oqo ko Tofeci, se na buca ni luve i Inomi, ia na buca ga ni veivakamatei. Ia kau na vakataoyagataka na lewa e Juta kei Jerusalemi ena yasana oqo. Kau na lewa me ra bale ena iseleiwau e matadra na nodra meca, ena ligadra tale ga era segata me ra vakamatei ira. Ia kau na solia na yagodra me kedra na manumanu vuka ki na manumanu ni vanua. Ia kau na cakava na koro oqo me koro rusa, ka me vakasiusiutaki. Ko ira kece era lako voli mai kina era na kidacala, ka vakasiusiu e na vuku ni kena ca levu kece ga. Ia ka'u na biuti ira me ra kania na lewe ni luvedra tagane kei na lewe ni luvedra yalewa, ka ra na dui kania yadua na lewe ni wekana, ni sa buku matua na druadrua ni koro, e na vuku tale ga ni ka rarawa sa vakararawataki ira kina na nodra meca, kei ira era sagai ira me ra vakamatea. Mo qai vorata na saqa e na matadra na tamata dou sa lako vata, ka kaya vei ira, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Au na vorolaki ira vaka kina na tamata oqo kei na koro oqo, me vaka sa vorolaki na kena bilo na dautuli bilo, sa sega ni vakavinavinakataki rawa tale, ka ra na ia na veibulu e Tofeci, me sega na tikina e vo me veibulu kina. Au na cakacaka vakaoqo ki na yasana oqo, sa kaya ko Jiova, ki vei ira tale ga na lewena. Ia ka'u na cakava na koro oqo me vakataki Tofeci. E na vakasisilataki tale ga na veivale mai Jerusalemi, kei na nodratou veivale na tui Juta, me vaka na kena vakasisila na tikina ko Tofeci, ni ra sa vakama e dela ni veivale kece ga na ka boi vinaka, ki na veikalokalo kece ga ni lomalagi, ka livia na isevu vei ira na kalou tani. Sa qai lesu tale mai Tofeci ko Jeremaia, ka talai koya kina ko Jiova me ia na parofisai, ka sa laki tu e na loma ni bai ni vale i Jiova, ka kaya vei ira na tamata kece ga, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Raica, au na vakayacora ki na koro oqo kei na kena veikoro kece ga na ca kece ga ka'u a vosa kina e na vukuna, ni ra sa vakadomoqataki ira me ra kakua ni rogoca na noqu vosa. Wase 20. Ia ko Pasuri na luve i Ima na bete, ko koya na turaga sa liu e na vale i Jiova, sa rogoca ni sa parofisaitaka na ka oqo ko Jeremaia. A sa cudruvi Jeremaia na parofita ko Pasuri, ka vesuki koya e na ivesu sa tu mai na matamata ni koro cecere i Penijamini, sa volekata na vale i Jiova. Ia e na mataka, sa qai sereki Jeremaia ko Pasuri mai na ivesu kau. Sa qai kaya vua ko Jeremaia, Ko Jiova sa sega ni vakatoka na yacamu ko Pasuri, ko Mekorimisaipipi ga. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, au na lewa mo ka rerevaki vei iko, vei ira kece tale ga na wekamu. Ia era na bale e na iseleiwau ni nodra meca, ko na raica e matamu tale ga. Ia ko ira na Juta kece ga ka'u na solia ki na liga i tui Papiloni, e na kauti ira vakabobula ki Papiloni, ka vakamatei ira e na iseleiwau. Ia ka'u na solia na kaukauwa kece ga ki na koro oqo, kei na kena cakacaka kece ga, kei na kena ka talei kece ga. Io, na nodra iyau kece tale ga na tui Juta ka'u na solia ki na liga ni nodra meca, a ra na tokitaka ka taura ka kauta ki Papiloni. Ia ko iko Pasuri, kei ira kece era tiko e na nomu vale, dou na laki vakabobulataki, ia dou na yaco ki Papiloni, ka dou na mate tale ga kina. Ka dou na bulu kina, ko iko kei ira kece ga na wekamu, ko sa parofisaitaka kina na ka lasu. Kemuni Jiova, ko ni sa rawai au sara, ia ka'u sa rawai dina sara kina. Ko ni sa kaukauwa vei kedaru, ka ko ni sa gumatua mai. Au sa dredrevaki e na veisiga, era sa vakalialiai au kece ga. Ia ni'u a qai vosa, ka'u sa qoqolou, ka'u sa kacivaka na ivalavala kaukauwa kei na veivakacacani. Ka ni sa yaco na vosa i Jiova me ka ka'u sa rogo ca kina, ka dredrevaki kina e na veisiga. Au a qai kaya, Au na sega ni cavuti koya se vosa tale e na yacana. Ia na nona vosa sa tu e lomaqu me vaka na bukawaqa, sa sogo tu e na suiqu. Ia ka'u sa oca ni'u kinoca, ka sega ni'u rawata. Ni'u sa rogoca na nodra vosa ca na lewe vuqa, sa vakavolivoliti au na rere. Era kaya, Dou tukuna mai, io, keitou na qai tukuna. Ko ira kece na wekaqu era sa yavadra na noqu bale, ka kaya, E na vei cei beka ko koya keimami na qai rawai koya, ka vakayacora na neimami cudru vua? Ia ko Jiova ga sa tiko vata kei au me vaka e dua na qaqa rerevaki. O koya oqo era na tarabe kina era sa vakacacani au. Ka ra na sega ni gumatua, era na madua vakalevu ni ra sa sega ni cakacaka yaco. A nodra madua sa sega ni mudu ena sega ni guileca. Ia ko i kemuni Jiova ni lewe vuqa, ko ni sa vakatovolea na yalododonu, ka dikeva na ivi kei na loma ni tamata. Meu raica mada na nomuni cudruvi ira, ni ka'u sa tukuni au vei kemuni. Dou sere vei Jiova, dou vakavinavinaka vei Jiova, ni sa vakabula na yalona na dravudravua mai na ligadra na daucaka ca. Me ca na siga ka'u a sucu kina, me kakua ni kalougata na siga sa vakasucumi au kina ko tinaqu. Me ca na tamata ka kaya vei tamaqu, sa sucu e dua na luvemu tagane, ka vakamarautaki koya sara kina. Ia na tamata koya me sa vaka ga na veikoro ka vukica ko Jiova, ka sega ni veivutuni. Ia me rogoca ko koya na kaila e na mataka kei na qoqolou e na siga levu. Ni sa sega ni vakamatei au ko koya e na siga ka'u sa sucu kina, me sa noqu ibulubulu ga ko tinaqu, io, na ketena me sa colati au tiko ga. A cava ka'u sa lako mai kina mai na kete me'u kunea na oca kei na rarawa, me oti ga kina na noqu siga e na madua? Emeni.